Aytmaten teḥṣam, lwarata llan aṣnaf. Mi ara yemmet wemdan, wigad ara t-iwerten, llan aṣnaf min lwarata. Ṣṣinf amezwaru isem-is أصحاب الفروض. Ṣṣinf wis sin isem-is العصبات. Ṣṣinf wis tlata isem-isen ذوي الأرحام. Ma yella ulac, yemmut yiwen ur yesɛi ara yakk lwarata, ad iruḥ lbeyt lmal, ad iruḥ lxazina, trésor public, ad iruḥ lxazina, yeɛni n lumma neɣ n ddawla. Tura, mirat أصحاب الفروض nfukk-it, dayen. Newwi-d akk laṣnaf neɣ anwaɛ أصحاب الفروض. Mbeɛd mirat lɛaṣabat. D wagi dders-nni iɛeddan, nenna-d lɛaṣabat, anwi d lɛaṣabat? D lwarata ara iwerten lbaqi بعد أصحاب الفروض. Ayen i d-yeggran di trika بعد أصحاب الفروض. Ma weḥd-sen i llan, ad werten kulci. Ad d-fkeɣ mital. Yiwen ma yemmut, iǧǧa-d tameṭṭut-is akk d baba-s. Baba-s netta. Tameṭṭut-is صاحبة فرض, tesɛa الربع, un quart, الربع, 1 على 4, tis rebɛa. Baba-s, madam ɛaṣib, ad yewret kulci, ayen i d-yeggran. Wagi mi d-nenna, العاصب يرث الباقي بعد أصحاب الفروض ويستأثر بالميراث إذا انفرد، ويستأثرون بالميراث إذا انفردوا. Akka, matalan, ma yemmut yiwen, iǧǧa-d mmi-s faqat. Yemmut yiwen, iǧǧa-d mmi-s. Yakk trika ines, kulci i mmi-s. Hata. Ma yemmut, iǧǧa-d kan ɛemmi-s, kulci i ɛemmi-s. Ma yemmut, iǧǧa-d kan gma-s, kulci i gma-s, وهكذا. Walɛaṣabat, nenna-d ay atmaten, llan. أولا, neɣ alif, العصبة بالنفس. Ba, العصبة بالغير. Jim, العصبة مع الغير. Wigad-agi d lanwaɛ neɣ leṣnaf i yellan di lɛaṣabat, العصبات النسبية. Wagi akk necreḥ-it-id بالتفاصيل, d asmekti kan ad smektiɣ. العصبة بالنفس llan أربع جهات. Illa جهة البنوة, dderya, جهة الأبوة، جهة الأخوة، جهة العمومة. Ma ara d-iniɣ جهة البنوة, mmi-s, mmi-s n mmi-s, وإن نزل. Ma ara d-iniɣ جهة الأبوة, baba-s, baba-s n baba-s, wagi umi qqaren الجد العصبي. Ma ara d-iniɣ جهة الأخوة, qesdeɣ atmaten icqiqen akk d atmaten s baba-s, s yemma-s xaṭi. Atmaten icqiqen akked watmaten s baba-s akked dderya-nsen, ddukur, mmi-s n gma-s acqiq, mačči yelli-s, xaṭi, mmi-s n gma-s acqiq, mmi-s n mmi-s n gma-s acqiq, mmi-s n gma-s s baba-s, mmi-s n mmi-s d gma-s n gma-s n baba-s, وهكذا, s gma-s baba-s, وهكذا. Wagi umi qqaren جهة الأخوة. Tella جهة العمومة, tis rebɛa, ɛemmi-s, u ɛemmi-s-agi izmer ad yili d acqiq, izmer ad yili mačči d acqiq. Anwi d ɛemmi-k? D gma-s n baba-k s baba-s s yemma-s. Am akken izmer ad yili d gma-s n baba-k s baba-s kan. Wagi qqaren-as عم من الأب، من جهة الأب، عم لأب. Neɣ arraw-nsen, mmi-s n ɛemmi-s acqiq, mmi-s n ɛemmi-s s baba-s, وهكذا. Tigad-agi umi qqaren, yeɛni, أربع جهات، جهة البنوة، الأبوة، الأخوة، العمومة. Wa tterjiḥ gar-asen, Nessefhem-it-id, wa d-nexdem daɣen mbeɛd si d asawen lmasail. يكون الترجيح بالجهة. إذا اتحدت الجهة يكون الترجيح بالدرجة. إذا اتحدت الجهة والدرجة يكون الترجيح بقوة القرابة. Ad d-fkeɣ mital, neɣ amtila. Yiwen ma yemmut, yeǧǧa-d mmi-s akked gma-s. Ttrika truḥ i mmi-s. Ɣas, xaṭer s wacu? S lǧiha, mmi-s yezwar gma-s. جهة البنوة مقدمة على جهة الأخوة. Yiwen yemmut, yeǧǧa-d baba-s akked ɛemmi-s. Baba-s ara iwerten kulci. Ɛemmi-s meḥjub, ḥajba ḥirman, axaṭer جهة الأبوة مقدمة على جهة العمومة. Ma yella yiwen yeǧǧa-d gma-s akked ɛemmi-s, d gma-s ara iwerten, mačči d ɛemmi-s. Tagi الترجيح بالجهة. وإذا اتحدت الجهة يكون الترجيح بالدرجة. Mital, yiwen yemmut, yeǧǧa-d gma-s akked mmi-s n gma-s. D gma-s ara iwerten, mačči d mmi-s n gma-s. Xaṭer mmi-s n gma-s أنزل درجة. Ma yella اتحدت الجهة يكون الترجيح بالدرجة. Ma yemmut yiwen, yeǧǧa-d mmi-s akked mmi-s n mmi-s. الجهة واحدة، يعني البنوة. D acu d lferq dagi? Iban-d mmi-s ara yezwiren mmi-s n mmi-s. I ma yella tcerk-iten lǧiha akked ddaraǧa, يكون الترجيح بقوة القرابة. Matalan, gma acqiq akked gma s baba. Le grade kif kif. Ad d-tiniḍ gma, gma. Ulac yiwen yifen wayeḍ. Deg wacu myifen? أعطيكم الصحة. Wagi d gma acqiq, yeɛni s baba d yemma. Wagi d gma s baba. Ṣafi, dagi, anwa ara iwerten? D gma s baba d yemma. D acqiq ara iḥeǧben gma s baba. Mbeɛd, nessefhem-d ay atmaten, ṣṣinf wis sin, النوع الثاني, nenna-d العصبة بالغير. Même di lmusṭalaḥ, bac ad nferq gar-asen. Ma ara d-tiniḍ العصبة بالنفس, ur iḥwaǧ ara wayeḍ. Mmi-s, baba-s, ɛemmi-s, gma-s, weḥd-s. Ma ara d-tiniḍ العصبة بالغير, بالغير, meɛnetha llan sin. Dagi d tameṭṭut, d l'unta, ad tetɛeṣṣeb s gma-s. Matalan, yiwen yemmut, yeǧǧa-d mmi-s, yelli-s. Amek ara tewret yelli-s-agi? Ad d-tiniḍ عصبة بالغير. Meɛnetha, aqcic ad yewret sin yeḥricen, taqcict yiwen n weḥric. عصبة بالغير. Akka i d-yenna Rebbi Lqur'an, yenna-d: يوصيكم الله في أولادكم للذكر. Ur d-yenni ara للابنة, yenna-d للذكر مثل حظ الأنثيين. Yeɛni, yiwen ma yella yeǧǧa-d mmi-s akked yelli-s, dagi d عصبة بالغير, ad nṭebbeq fell-asen l'aya-agi umi teslam. Aqcic ad yawi sin yeḥricen, taqcict yiwen. Matalan, ma yeǧǧa-d 60 melyun, aqcic ad yawi 40 melyun, taqcict ad tawi 20. Hata. I ma yella d atmaten, yeǧǧa-d weltma-s tacqiqt akked gma-s acqiq. Kif kif. Gma-s ad yawi 40 melyun, weltma-s tacqiqt ad tawi 20 melyun. I ma yella d gma-s s baba-s akk d weltma-s s baba-s. Kif kif daɣ, même grade, walakin deg wacu mxalafen? Netta d akka, netta d aya. Ad nṭebbeq fell-asen lqaɛida. للذكر مثل حظ الأنثيين. I ma yeǧǧa-d mmi-s n mmi-s akked d yelli-s n mmi-s. Kif kif, عصبة بالغير, ad werten s lqaɛida umi teslam, s l'aya, للذكر مثل حظ الأنثيين. Tagi qqaren isem-is العصبة بالغير. Illa wis tlata, isem-is العصبة مع الغير. العصبة مع الغير, unta akked unta. Mačči am wagi iɛeddan tura. Ddakar akked unta, tura xaṭi. Unta akked unta. Walakin, llant snat lḥalat faqat. Tella الأخت الشقيقة, weltma-tneɣ tacqiqt, akked الأخت من جهة الأب, weltma-tneɣ s baba-tneɣ. الأخت الشقيقة, ma tella yid-s فرع وارث مؤنث, إما البنت أو بنت الابن مهما نزلت. Dagi, الأخت الشقيقة إذا اجتمعت مع الفرع الوارث المؤنث ترث الباقي تعصيبا كأنها أخ شقيق، فترث ما يرثه ويحجب ما يحجبه. والأخت لأب إذا اجتمعت مع الفرع الوارث المؤنث مثل البنت وبنت الابن مهما نزلت ترث مثل الأخ لأب، يعني تصير مثل الأخ لأب إرثا وحجبا، أي ترثه ما يرثه وترث ما يرثه وتحجب ما يحجبه. Yeɛni, ma yiwen iǧǧa-d weltma-s akk d yelli-s neɣ yelli-s n mmi-s, ad tuɣal الأخت الشقيقة, weltma-s tacqiqt, am akken d gma-s acqiq. Ma d weltma-s s baba-s, rnu-yas الفرع الوارث المؤنث, yelli-s neɣ yelli-s n mmi-s, ad tuɣal weltma-s s baba-s am akken d gma-s s baba-s.